E petapeta mai ana i te hapori o Ōtāhuhu ngā poroporoaki ki a Daisy Toto, te kuia i kōhurutia rā inatahi rā i te papa tākaro o Murphy. E 55 ōna tau. Ko te whakapae ia he mea kōhuru a Toto e Joseph Berry, i tū ia ki mua i te aroaro o te kōti inanahi, hei āpōpō ka whakahokia a Daisy Toto ki te rua kōiwi o ōna mātua tīpuna.